ZLA angkang Irrigation Department pen kipipon aputhak EM Lunsing Teron pen kelang charidam. Bogijan Forest Beat Account atum pen aron alo kechokche chot sang tikarthang atruck atum aphan padam longledet. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation in-charge EM Lunsing Teron lapen Irrigation Department atum pen chelangsi Howraghat LA angkang kedo-an Irrigation Department pen sai kedeng pontang adim along kelang chari pedodamsi puthot irrigation anatthu kapachingthur ponji aphan sai kedeng ponthuji aphan Irrigation in-charge EM Lunsing Teron pen pachini pon. Sai kachotiki arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation in-charge EM Lunsing Teron ahin pen sai kachotiki arat atum sai katiki ahut akenangsot lang kipipon pame thekji aphan pura Howraghat LA angkang Irrigation Department pen sai kedeng pontang adim along an kahumri padodamsi puthot sai kedeng ponthuji aphan Dikharu Irrigation Scheme, Horgati Irrigation Scheme, Serakani Irrigation Scheme, Matikhola Irrigation Scheme, Virvar Irrigation Scheme lapen Irrigation Switch Gate anparta canals mate dongso kedo-an adim along kahumri dam ahut keheno parpik adim along puthot selang ponthusi sai kachotiki arat atum aphan mesen pen lang kipipon longji aphan sai dengponji lapen akimi schemes pen sitame sai dengponpo pusi pachini pon. Halapu Irrigation Department pen Executive Engineer Hangmiji Hanse lapen SDO Rakesh Teron atum ta Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation in-charge EM Lunsing Teron pen aphan kachoro pajirpon. Neli abangke neli Howraghat LA segment alongsi kechengsi irrigation EM longlok pen kevang kahumri scheme amokha kedeng pontang lapen aphrang aphrang pen keklem scheme amokha suli doma suli doma pu laso kahumri ke engineer SDO pen chelanglok lapen ke dak local committee, mondol committee rat atum je pen along along dam. Lasi lahai scheme non ilitum kepareng ponji aphan kabor-i pon abangke non pen kechesik kecheng kahumri damlo, kuari damlo. Lasi ladak Horgoti lapen Dighari la along ni major head scheme do. Laso itum CC line amokha penang an kaheno pon thek pon longlo. Lasi halahai ta nelitum lang ponlo. Lasi non next action plan abang nelitum deng ponpo. Lapen konane konane along thek pon longlo la gate amokha jitu. La gate amokha abang ta kaheno pon thek longlo. Lasi non nelitum lang ponlo lapen note kuri ponlo, laso ateng si nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum laso ma seva abang pi ponpo. Ke alanglitum ahin tumi pen nelitum sorkar kedo. Lapen ning kangsam nai abang Karbi Anglong arat pu ke lahelo. 26 homosti ta Karbi Anglong arat atum nelitum aphan isi biswas do. Ke laso team atum ke ningkan pho kedamtang keklem ta mesen. Lapen non kevang ta mesen kisi nelitum aphan ongdung abut pen nangkejok pon nangpahai. Itum chinilo. Hei, itum akhei kaprek kaprek akhei ta do. Kheti upor si depend. Lake Karbi Anglong arlo ke 1,28,000 ba 29,000 amonit ke farmer si do. Lasi laso farmer atum ahidi ahut pen ke arve ta avedet ipin, lasi lahai kadokave lang kipi ponji aphan nelitum dak pini ke Howraghat LA segment lo. Mo next nelitum ako program ke kuri tu ko Baithalangso lapen Bokajan, lasonsi nelitum tinta division do, la tinta division along ta nelitum humri damsi nelitum un an abangke la ningkan thong abang keklem ponji aphan nelitum chesik pon. La pareng chin pen aphan, laso ke pareng aphan nelitum kevanglo lasi. Pini nelitum isi ekkebare phurkimo je la non nelitum theklonglo, nangtum chinilo. An ningkan ko-an pen Karbi Anglong Autonomous Council gethon det pen ilitum ASDC movement ta theklonglo, halaso ta 22 si hajar. Non abangke 26 ta nangpahai lang. Lasi nelitum an, ilitum CM mate nelitum instruction do, labangke ilitum rat la nangchinghon apot itum labang. Aningje de nelitum ke la Autonomous Council aphan, la department ke di pima kaino keme lahai nelitum ke peklanglo. Nelitum pen kedam atum Dikhari damlo, Horkuti damlo, pu, Jungthung damlo, eri damlo, Birwar damlo. Lason an damlo la, exact la, kiloma Howraghat LC segment ke langlo. Scheme ke do-et lang ka, ami sivet ke pechetang un-edetlo he. Mana thimuchot, thimuchot. Anpen la sai katiki angkang themuchot themuchot. Command area pu nelitum pu, command area themuchot chot anke langdamlo. Lasi pini EM sir amethang aphan paklang long abangke nelitum abangke sap ning kangsam dolo. Bete lake tokchot, elam abang neli chole amethang si nanglanglo apot. Nelitum ning mantha ke chokpo. Laphan nelitum kapili un-e, kethekthe, ba pini tangka du pini ke, tangka maha kaduve pen ajok. Ajak akam pichun un-edet titi do. Pini abangke bang nelitum hane chakang, chakang thik do. Parke la nelitum department pen ahin abangke thang akesung avelo. Nelitum ke neli kam masi lapu. Keklem, klemnoi pulote klempo nelitum ke lang. North Eastern Silonijan Forest Range kaparlo Bogijan Forest Account Beat Officer ahin pen Kalyani Varprok malom pen sangti karthang atruck atum aphan aron ateng chetonte chot ajok padam longledet. Aron alo do-an kachepachok dam aphi ansi puthot sangti karthang atruck do-an aphan kapadam thulong abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Aron alo kechokche chot pen sangti karthang atruck do-an aphan Bogijan Forest Account Beat asahem athengno along khangdunsi padam longledet. Sangti abeha keklem atum mate mahadar atum forest asahem along dam pen aron ateng kapachokpon aphi ansi kapadam thulong aputhak Bogijan Forest Account Beat Officer Kangbura Teron aphan pherangke atum pen karju ahut klardak pen pachinidun. Ako ke lasonlo, nelitum khobor long pen lason son pu lang, ende lo kagos avelang pu mat formality ave masi tuvi aju padam longle khang-etlo. Lapensi hala agari ahem malik la moholdar atum kadokave atum vanglo pen neli chingki chethanlo atum pini adap ahut formality chekuri lap ajat lap masi pini adap ahut lo-etlo. La kopi akaron pusi labangso kekhang-et ma? Kagos, la kagos jitu chokche lap ma kadokave atum ta kagos avedet lang ho, mane ho la-an public complaint ta dokok pulo hala field along pen sodak anke kagos avesi vangvang mati dak pensi office pensi collect ponpon mati. Amat laso dak amat tuve abangke misunderstanding kedolo ajalo amatsi tuve ajo aphan khang cheklo, non adap ahut formality kuri pini lapsi pini. Hum ko-an tuve kekhang ke? Hum pho. Hum pho. Hum pho ta kagos kadokave kan te choklo. Non chok-etlo, chok-etsi damlo. Itum khanglaplo, sonjolo kedi. Khanglap. Ihum ta tuve along padam longledetlo kedi. Tuve padam longledetlo. Kaita nangtum lapuson nep dun bomlo ma, damtang apor ta. Kedamtang apor ke son avedet kedo ahut kekhang non son khang chekpo, formality pachekuri ponpo lasi padam damlo. Ante tela Varprok na ke mohor andar si puri ma mante ini pu kopi a ke puri pon hadak bang. GPS kuri longtang dolo mana. Oh, kuri longtang dolo, permit si pibomlo hala. Seta mohol abangke tangte lang he. Karbi Anglong along kachethang pluk thekar arnivang abirta alo ahemphu Longsing Teron aphan Karbi alam aki aputhak keklem kedam angthek ketheklong pen Dispur Press Club atum pen 2022 aningkan apharman Journalist Gaurav Award anong-e pajirpon tanglo. Karbi Language Development Board a Chairman anghoi kikhibom ahut Karbi MIL a subject Karbi Anglong along charlibom ariso ejang atum methang alam aki pen ingdeng sirkep, ingdeng kep lapen non HS angdeng atum anta Karbi MIL a subject tokpon longpo. Karbi alam aki aphan ke-ot thip ajok Center for Karbi Studies sitame alangli parengbomsi ke-ongdung ove kimi atum kacharli avarsai longdunlo. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi, ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le cho sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hente dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok, pha ok hek, vo ok, pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labang ke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-ik long. Diphu Jirjar aklam along kedo Inglong Chingri adovan along Chiti niphai 11 arni phli dovan so-arlo chingri amei atum pen krung chingsai amei kangni. Phli dovan so-arlo chingri amei ameiphi Chondon Tissopi pen kacharipon amei along chunbangphi Chompa Inghipi pen mei kepha lamthe jaipon. Labangso amei along kadokave phli dovan so-arlo chingri amei akaprek kaprek adovan pen kevang atum an aphan ta kachoro pado. Laso amei along so-arlo chingri amei Tiripi Klembangphi, Kajok Ingtipi, Manai Killingpi lapen Reha Terangpi atum chetongdun. Anparta laso along Inglong Chingri adovan ameiphu Bishnuram Terang lapen chunbang Jonasing Ingti atum ta chetongdun. Sai angdeng ateng pen kechengsi kurusar aphan kachingduk padopon. Lapen phli dovan so-arlo chingri amei ameiphi kalitang Rina Teronpi aphan ta kachikimo padopon. Laso aphi phli dovan so-arlo chingri amei keklem kedamji lapen arpu tame kachelarthuji aphan amei along kacheraiponji aphan ta pachinipon. So-arlo chingri amei nelitum dak phli dovan longri angkang. Lasi nelitum 2013 aningkan si labangso so-arlo chingri abang nelitum keseng lo. Si labangso angbong pen klembom dambom pen pini abang ke puthot nelitum longri angkang along so-arlo chingri amei nenge arpu akimi kachelarthuji. Labangso aphuthak si nelitum labangso amei abang ke pini kepadam. Lasi ningkan isi pensi laso amei kali, nelitum abang ke ningkan kethom pen. Ada isi labangso nelitum arpu abang ke chelar pat. Lasi labangso puthot mane keklem kedam, kepangtangponji mate kepameponji, labangso aphuthak si nelitum lason akimi chelarponpo. Lalo, kechengsi abang ke nelitum kurusar aphan man pen chipi pen nelitum kardom chepajir-iklo. Lapen adunthu abang ke nelitum labangso angdeng anghoi pen nelitum kedamtang keklemponbom labangso nelitum meiphi Rina Teronpi alangli abang ke sangtet kecho-en dam alangli arnam along dun-ikjuilo. Lapensi nelitum ningkan kethom plengple pen sitame nelitum pini abang ke arpu abang ke chelar nangkok. Athema alangli meiphi jongsi ave pulote isi a-committee along abang ke labang ke amethang si kechipri ason do-ikkoklo. Lasi puthot nelitum labangso ako so committee pangtangponji aphan si nelitum pini abang ke arpu chepekponji pusi alangliphan arnam amen pen alangli karjong harchi arnam along mesen pen klar-et pen padodun the aphan alangliphan sitame nelitum arnam amen en pensi minute isi kado sitame kardom pajirpon-ik. Nanglitum so-arlo amei atum pen. Nelitum abang ke lasi 27 adovan pen, anuttin adovan pen mane bang kep ke nelitum pini kepha-iklo. Laso atengsi nangchetongdun. Lasi nelitum labangso longri angkang keparlo apot, laha Meghalaya border pen chenglok. Nelitum dak pine an lo, Dengaon an lo nelitum. Lapu Lumbajong homosti ta do-iklo, Langpher ta do-iklo, Nomati ta puri-iklo. La-an abangke pi dovan longri labangso angkang-iklo nelitum. Kalang, labangke nelitum tiri pi amei kali labangke. Pini bang aphan? Nelitum non jong list keche-en ateng abangke nelitum pine lo. Bang thom, bangkep kehang pen sitame. Bangkep nangchetongdun un-e pine akesung pen kedo abangphu bangphi atum ta dolo he. Lasi pine abangke target ateng pen mane asap kekomchet lason do-iklo. Mane so-arlo atum ke nelitum ke kangthirthe ahut pulo tangte mei meeting sitame dun-ik longle mati. Lasi la selection abangphi do-an sitame jongsi puridunlok pulo tangte nelitum abangke vang longlelo. Dovan abangke nelitum abangke lut un-e mate nelitum dhorom amei along abangke nelitum abangke dun longle laso ajoine pensi labangke bang nangchetongdunde. Lasi non bang 200 sose abangphi nangchetong hadak. Lalo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.